Mga pangga, so amigo ko, mga tugang, kunyan sa kuya, nagsumbong nga padi. Abo ko na talagang nga padidigdig nga padi sa kinabag. Ngayon sabi sa, grabe ang agrangay. Ano? Grabe ang panambitan kan padihong ko. Sabi sa kuya kan padihong ko, kan kawasak kaya padi. Nagmagandang loob na ako. Itinao ko na gabos na paggalang, pagiging magayon na marhay na namamanuaan, aranggot pa sa kuan mga tawo. Ano? Itinao mo na gabos. Anggot pa sa imo. Ika pa ang sala. Iyo daan sabi sa kuya kang padihong ko. Sabi ko, nga ko, sige, istorya mo. Taday ko na nabibilogan sa imong istorya. Sige, ipahayag mo. Sabi. Di nagpahayag si Padi. Sabi niya, kawasa nga padi, nagbiyahe nga ako padi, dyan, nagsakay nga akong bus, mapa Manila ako, nagsakay akong bus dyan sa terminal, dyan baga sa may CBD, Bicol Central Station, di Sanaga, nagsakay akong bus, mapa Manila ako. Nagmagandang loob na nga ako padi. Taso daraga duman na nakatindog, nakakabit-kabit sana, pinatukaw ko, tayo yung tuklo sa kun mga magurang, na magandang loob, mag-giveaway mga tugang, magkusa, kumbaga, Kundi, anpig kukulugan buot ko ngayon pa di, pinatukaw ko na sudaraga duman sa bus, na tanglay na gad ka atitindog, iyo pang anggot. Malaino pa ang hilit sa kuya pa di. Iyo baga, makulog bagaan sa buot, na ika na nga ni so nagbagandang loob ka na, itinao mo na sutukawan mo duman sa daraga na nakatindog nakakabit-kabit sana sa bus. O kumusta kang? Iyo pa ang agrabyado, iyo pa ang anggot. So, tinawaan mo na nga ni intukawan. Sabi ko, tano man niya ako parita na anggot sa imo? Iyo parita, so daragang pinatukaw ko sa bus, yaon duman sa balyong bus nakatok. Yaon pa di sa balyong bus paligaspi ito. Alam nga bang patukawan ko duman sa bus ko, pa Manila ako. Naanggutan ako pa di, papatukawan mo duman sa balyong bus, di ba pwede? Lalong marayo ito at ang pamanila ka, paligas piso daraga, papatukawan mo duman sa tukawan mo. Pamanila ito, lalong mapaparayo.